Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. A mai tavoca tiko nikua na valenivolavola ni veidigidigi na cakacaka ni nodra vakavulici na lewe ni vanua ena ivakarau ni kena vakayacori na veidigidigi. Vakaraitaka e dua na lewe ni matabose ni veidigidigi, Alisi Daurewa, ni gadrevi me na vakamatatataki tiko na veika me na vakayacori ena veidigidigi ena vevaka na sega ena mona livaliva. Tukuna o Mahamad Sanim, na iliuliu ni veidigidigi, ni na vakayagataki na kato ni veidigidigi me vaka na kena ka dau vakayagataki ena UN. E sa veivakauqeti tiko na ivakalesilesi liu ni matabose ni livaliva ena noda vanua, Hasmukh Patel, vei kemuni na lewe ni vanua ena kena maninitaki na vakayagataki ni livaliva ena loma ni gauna oqo. Oqo e salamuria tiko ga na kena lailai tiko na tau ni uca ka vakilai tiko ena ivakaso ni livaliva mai Monasavu. Tukuna o Patel ni mai toka na 734 na mita na cere ni wai mai Monasavu ka sa totolo sara tiko na kena lutu sobu. E kaya o Patel ni rawa ni ratou na volia tiko e dua na idini ni livaliva me na vukea na tikina oqo kevaka na sega ni dua tiko na veisau ena loma ni gauna oqo. Vakaraitaka na peresitedi ni soqosoqo vakapolitiki na People's Democratic Party, Adi Sivia Qoro, ni na cakacaka tiko na isoqosoqo ena kena vukei na tubu ni rawa ka vakailavo ni matanitu, na kena vakaukauwataki na tabana ni veilewai. E kaya o Qoro ni gadreva tiko na isoqosoqo e rauta ni 350,000 na dola me na vukea na nodratou vakaitavi ena veidigidigi. Ena vakayacori tiko na bose ni soqosoqo mai Lautoka ena ivakatekivu ni vula mai oqo ena kena digitaki se cei me na iliuliu ni soqosoqo. Ki na qito, a mai kacivaki tiko nikua na yacadra na lewe 12 na dauqito ka ra matataka tiko na noda vanua ena sotasota ni Glasgow Sevens mai Sikoteladi ena vula mai oqo, ena iotioti ni rua na sotasota ni IRB World Sevens Series. Laurai ni ra mai vakadeitaki ira tale tiko e 10 na cauravou ka ra gole ki Hong Kong kei Japani. Tukuna na dauniveivakatavulici ni timi Ben Ryan ni rui bibi na nodratou saga me ratou na tinia na sotasota ena yabaki oqo ena dua na ivakatagedegede. Eratou mai vakacagicagi tiko na cauravou ena mua ni macawa balavu oqo ka ratou na qai keba tale tiko ena siga Tusiti. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, vakanuinui vinaka ni dua na mua ni macawa balavu ni Siga ni Mate, vinaka na mua ni macawa oqo. Ni vakacegu vinaka. Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Yasawa. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula! E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere.